a zawngkhalna a hauhna, a sisan in ka mawhnate hong sawp siangsak. Tua Topa tungah lungdamna zahzah tawh lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, Topa, na tungah lungdam ngei Topa. Tuni-in ah Kalvari mual tungah kote adingin nong sihna, kote adingin nong kipiakkhiatna, kote adingin Topa nong kiphalna, kote adingin Topa nong kiluikhiatna hangin ah na tungah lungdamna kong ko. Pa Pasian, nangma sihna hangin ah kote in suahtakna ngah in. Nangma i gimthuakna hangin kote in ah Topa damna ngah in. Na liamna hangin ah kote in damna ka ngah uh a, oh, nangma zawngkhalna hangin kote in hauhna ka ngah uh a, tuni-in ah kote nangma ompihna sungah na tate nong kha a, nong tonpih, nong kalsuanpih man na tungah lungdam in na min siangtho pahtawi. Minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia. Oh, nangman kote thupha nong pia, nong ompihnate a na tungah lungdam Topa. Pa Pasian, nangman a lamdang takin ah na tate mimal kim nangman hong lawng inla, oh, mimal kim thupha hong pia inla, tuni-in nangma itna sungah Topa nosuah in, oh, tuisuak in, nangma itna sungah Topa khanglian in, upna sungah a picing na tate nangman hong suaksak ta in. Kote adingin Topa nong kipiakkhiatna, oh, singlamteh tungah nong sihna, oh, Topa Pasian, sihna zo in, oh, Topa Pasian aw, han sung panin a thokik Jesu nangmah kong neih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in ah Topa kote nong tatkhiatna, oh, Pa Pasian aw, oh, it bang lote nong it a, oh, mawhneite nong it a, tuni-in ah Topa Pasian aw, pampaih mite nangmah in ah ta in ah Topa nong la a, thupha nong piak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Kote mimal kim khat ciat nuntakna sungah, oh, nangmah kiang pan hong pai lungdamna lungnopna tawh na tate nangman hong kalsuanpih inla, nangmah sungah Topa nopsakna thuphate nangman hong pia kim ciat ta in. Jesu min tawh na khut kuah muanhuai sungah kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. June kha sungah a suakte hehpihna tawh mai hong pai in ah, online pan a kikhawmte zong na omna mun pan na na ding in ah, tuni-in ah Topa tungah lungdam kohkhopna nei khawm dih manin, June kha sungah suak Pasian tanu tapate a mailam ah hong pai in ah, i vekpi in ah amaute adingin ah thupha pia in ah thu ngetsak ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizawn hi hang. Tuni-in ah June kha sungah Topa in ah, Pasian in hong piak nute gil sung panin ah hong piangsak, hong suaksak in ah, cidamna hong piaknate hangin ahi zongin ah, i vekpi in ah lungdam ko khawm in, a mai a dingte online pan a hong kikhawm, June kha sungah suak Pasian tanu tapate in i vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, Pa Pasian, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, tuni-in ah kote nangmah in, Pa Pasian aw, leitungah Topa mi bangin ah nong piansak. Tuni-in ah Topa ka nute uh sung panin ah nong piangsak a, Topa tuni-in, aw, suah nite Topa Pasian a dawn thei dingin, suah khate a dawn thei dingin, nangmah in ah hun manpha nong ngahsak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, tuni-in ah hih na mai-ah hong ding na tanu na tapate tungah Jesu min tawh nopna om ta hen. Aw, a cite uh dam henla, lungnop suahtaknate na man piaksak ta in. Amaute masuan maban ciatah nangman hong tonpih ta in. Aw, sangkahte sangkahna munah, aw, nasemte nasepna munah, aw, inn ngakte inn ngakna munah, Topa hih na bangkimah nangmah ompihna nangman hong musak inla, thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Tuni-in ah nangman Topa Pasian aw, na mai-ah hong dingte ahi zongin, online pan a hong kikhawm mi khempeuh tungah, aw, June kha sungah a suak, aw, na tanu na tapate tungah, amaute lungsim deihna, a ngim a tupnate uh, aw, Topa Pasian, a vision te uh nangman hong tangtutsak ta in. Pa Pasian, nangmah sungah nuamsa in na itnate, aw, lungngai in nangmah sungah nuam a sa a khanglian, upna sungah a picing, aw, nangmah sungah a lungdam ngaungau na tate ahih theih nading thupha hong piaksak ta in. Cidam in ah suah ni suah kha nong dawnsak mah bangin, kum tampi a dawn zo a muak zo dingin cidam thahatna, lungtaina thupha nong piaksak ding lunggulh in, Jesu min tawh lungsim kiang thupha pian nangmah kiang thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Topa tungah lungdamna ko in khut beng siasia ni leh. kha le lungdam a ngei. Nekkhawm hong piaksak siapa tungah zong nakpi takin lungdam hang. Worship makaite ta le a huam thungetna hong neihsak siamah Lian Nui ta le Bible study hong pia siamah Nu a kipan nakpi takin lungdam hang. Amaute tungah lungdam kohna inla i Pasian i pahtawina khatvei khutbetna tawh pahtawi ni ei le. Hale, tulai nai tenga Bible study zong i zak le tulai taka siate i tentan hong piak ahi room sungah maw. Kei bang ka thangah mahmah ka cih den kei pen room sungah hi ve, kei room sung pen Lai Siangtho ka thangah mahmah na maw. Bang hang hiam cih leh deihtakin ka et ciang kei ka khang muangsak le ka lungdamna pen tua sung ahi ve. Hi na kilawm lopi cih pen i kilawmpih pen a taka sihna hell hi ve, kilawmpih taktak pen maw. Ahi hang kilawm lopi a eite Isaac banga a tapa tawh thuciamna tawh eite ama teelna sungah ei ngah hi maninah eite teel tawm aman hong it masa, aman hong teel masa, aman hong zong masa maninah tua hong zong hong itnate i telna tungtawn amah i theihna pen Pasian lungdamna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi man tukum a i thubulphuh mah banginah i lungdam tawntung ding cih pen i ngualzawhna, i cihtheihnate le i hauhna, i neih le lamte le pilna siamnate tawh hi loinah i Topa i hong itna i theihna tungtawn a kilungdam ding hi. Halleluiah. Tua man tukum sung pen antan thunget kipat cil pan kipana siate hong bulphuh pen ka lungsim sung tua ma kei ka lungsim sung tua om hi cianga tua bulphuh hong kinei inah antan thungetna a hi inah zong khatvei zong hun makaihsak e. Zan nung nipi zong hun ngah e. Ka lungdam za ding bangmah gen thei lo. Hita experience nei lo maw, bang maw thei lo, i ngen nop teng tam luai ciang a kizaw pa kiman thei lo in bangmah lo suak cih bang dan khat kem. Ai ka lungsim tawng a pen kei tua i Bible study i Rom sung i ta le siate hong itna na khen tua kei bang ka lungsim ka lungtaina pen Topa sung bek hi. Halleluiah. Ci le sa tawh lungtai theihna khat zong kei le kei kimu lo. Tua hi cianga ka lungdam theihna inah i Lai Siangtho sungah ciang banginah i hoih lohna hong phawksak ahi, i thuciam lui hong hencipnate pana hong suaktasak, suahtak theih lohna pan hong suaktasak, amah hong tel liliuna sungah tua sung bek mai kei bang ka nuntakna maw, ka lungdamna pen. Tua hi mai nakpi takinah kei bang ka khamuang maw, ka lungkim mahmah maw, ka lungnuam mahmah. Topa sung ka khamuanna le ka lungkimna pen ama hang bek mah hi. Ama hang bek mah a khamuang thei, ama hang bek mah lungkim thei, ama hang bek mah a nuntakna ngah thei cih ka tel man nakpi takin lungdam ing. Worship a i lasak mah banginah zan a i mut teh Topa tawh kiho in amah tawh zingtho khawm a, sun a amah tawh kikhawl khawm ahi ding pen Pasian in tua banga lawmta bang i omkhop ding pen a dang sum le paite lawm a i neih sang, a pualama thusia lasiate lawm a i neih sanginah amah lawm a neih a i nuntakna pen tua dinga Topa in deih hi. Halleluiah. Mimal kim tawh zong tua lungdamna a thuk tua tel semsem le tua lungdamna sungah khamuang taka i nuntaknate Topa sungah kilamto thak dinginah Kha Siangtho mimal kim thupha hong pia ta hen. Inah ka lungdamna Topa hong lawnna maw, i Bible study pan kipan worship te tua Topa lawnna ngah ka hih man tua khat hong pulak suak ing inah. Hale tuni inah hih ZCC pawlpi ah khatvei kong kikhopna ciam khak le hehpihna tawh na omna uh pan ding unla, khangnote in zong maih piak ding na kingkhawl unla i om kha hiam uh? Khat bang dingin i sak le na hi kei deuh, a pusuak ding na hi. Khat bek khut i bet sawm le a pusuak ding hi na. Hale, Pasian in maw hih biakinn ama kiphung zuan dinga i biakinn i zot theihna pen, ama thu ngai dinga zot theihna pen eite hanciamna hi lo hi. Eite hanciam zawh thu zong hi lo hi. Eite ut man zong hi lo hi. A ut khempeuh zong kitung lo hi. A hanciam khempeuh zong hi thei lo hi. Topa in hong phalna le Topa awina le Topa in limsak maninah ama biakinn siangtho sungah lucin a kiphung zuaninah ama i kammalte za thei ngai thei dinginah eite pia hi lai mun a tung hi hang. Tua hi maninah tuninah Ama kammal sungah thala khawm ding le ama sungah i lungsim le i kha khempeuh teng a khephungah sungkhia ama thungai ding pai mah banginah, tuni-in tua thungai-a hih lai mun biakinn tungkhawm thei mah inah, na nung, na mai, na vei, na takate nang tawh Pasian min i biak khop theih lungdam i ci inah, na ki-high five, na kinusia, na kihih dih vawle. Hale, tua mah inah tuni inah a mi thak hi loh hanginah a tawntunga maw, i kim i pam ah a zinvak khat, a dam lo khat kikhawm kei le zong maw, tua bek tham lo a hoih lo pen gen leng, sihna manna hong tuak le zong i ngiang tute tung ngei nawn lo ding, innkuanpihte ahi zong maw, i lawm le ngual ahi zong hi ngei nawn lo. Tuate i tutkhop theih, Pasian min phatkhop theih pen nak lungdam huai lua maw. I ciadam hanginah gentehna i tutpih ngei a kikhop hate, lawp mahmah i ci khat zong hong lawp nawn kei leh hong mangthang le zong ei a dinga maw, a khasiat huai khat pi suan man. Tuni inah i tutpihte mah tawh tutpih zong khat vei cianginah ngeina batte hangin maw, tua zong i tutkhop theih pen lungdam mahmah hang ei. Tua hi inah tuna neihsate tawh maw, i biakpiaknate, sumpi apnate Sia Thawng Lam neihsak dinga, tua khit cianginah home cell maw, Carmel home cell te kiang paninah Topa min phatna zan inah, tua khit ciangin kei hong ding nawn lo inah Siapa mang ding to henla, a tawp dong Siapa inah hun teng lak dinginah hih teng khempeuh khatvei khutbetna tawh muak kik ni le. Ai le sumpi apna nei nin tua ma inah, hun man tak ciang khangnote maw, fellowship om ding, lasinna om ding, ki om maihna tuamtuam om ding hi cih maw, tua kizasak hiang khangno khempeuh, a kum kiciangtan lo a khangno khempeuh khawl ni cih a kiphawksak hiang ngai le sumpi apna nei ni le. Topa Pasian aw, tuni nangma hehpihna hang bekin na biakbuk sung hong tungsakin, nangma min hong phat theisak, nangma biakpiakna nuamtak nong na neihsak manin a tua lungdam thu hong ko ung. Nong piaksa sung panin Topa sawm a khat, sawm a nihte a kipanin piakkhiatnate zong na mai uh kong lui theihna uh Topa nangma hehpihna hang ahih manin a tua lungdam thu hong ko ung. Hih van le nate Topa nong san manin zong Topa ka lung uh dam hi. Topa Pasian aw, nangman building a ding ahi zongin, mission a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, khutpha mah ahi zongin, Topa khangno kipawlna ding zongin, nupi kipawlna a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, nangman piakkhiatna tuamtuamte na mai nuai hong ap ung. Topa nangman hong zek inla, a zek cing dingin thupha hong piaksak in. Khamangthangte a ding, a puk mite a ding le Topa Pasian aw, na minthan nading lam khat teitei ah Topa nangman hong zek cingsak inla, hong zatsak ta in. A khia na tate innkuan, mimal nuntakna nangman thupha hong piaksak inla, a lamdangin a muh ngei nai loh Topa, a san ngei nai loh thuphate at kik dingin na tate nuntakna thupha tawh hong thuk kiksak ta in. Van le na le piakkhiatna khempeuh Jesu min tawh thu hong ngenin na khut nuai siangtho muan nuai sung hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Home cell la pawl Carmelte khutbetna tawh muak ziahziah ni le. La sin man lo kai ciangin ah, ka khel uh le mate, maisak un ci a masa in thu masa ing. Carmelte pen la siam vive kai ciangin maw. Nina, Bible study kipan man hi ve ka sin bek lian uh hin maw. Zongin ah, hong siam mahmah dih hi ung. Halleluiah. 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 Lungdamna taktak tawh tua Topa pahtawi in khut beng in hong ziahziah lai dih ni la. Halleluiah. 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 Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Vekpi in ah tu kik ni leh. Khai le Pasian kammal simna nei khawm ni maw? Hong suah thei leh i vekpi in ah sim khawm dih ni leh, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh leinuai a om mite in nang tungah lungdamna hong ko thei lo a, a sisa mite in nang hong phat thei lo uh hi. Gum sunga a paisukte in nangma thumaanna hong muang thei lo uh hi. Tuni-a keima hong gamtat bangin a hing mi bek in nang tungah lungdamna hong ko thei hi. Pate in tate tungah nangma thumaanna gensawn uh hi. Topa, a zomah pai lai ni. Topa in kei hong hon dinga, Topa inn sungah i nuntak sung tawntung khausai lasakna i tum ding hi. A zomah sim lai ni. Hih thute khempeuh note adinga kikhualna hi a, Pasian hehpihna in mi tamban semsem le mi a tam semsem mahin Pasian minthan nadingin lungdam ko-in thu ngen ding uh hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim adingin Topa in a thakin ah thupha hong sak ta hen. Masa i simna ah Isaiah 38:18 pan 20 le Korin nihna a lian 4 a neu 15na maw hi in ah, tuni in ah hih lai-ah kiniamkhiat in lungdam kohna mate. Kiniamkhiat in lungdam kohna ci in ah tuni in ah thului in ah koih nuam hi hang. Khat veivei ciangin ah lungdam kohna i cih zong, pawlkhatte in ah lungdam kohna na hi lo thei maw? Tua hi ciangah kiniamkhiat a lungdam kohna hi se hi ve tua pen maw? Tuni in ah kiniamkhiat a Topa tungah lungdam koh ngeungeuna ahi dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Khai le hih lai-ah i etsuk tak ciangin ah Israel mite i tangthu tawmkhat tawh ensuk nuam hang. Hih lai-ah i sim pen Isaiah 38, a neu 18 pan 20 hi in ah, tua lai-ah kua tangthu om hiam cih leh Hezekiah, Hezekiah mate i tangthu na na hi in. Tua i tangthu pen Khang Tangthu nihna lian 20na sungah zong na na om in ah, tua Khang Tangthu, sorry, Kumpite nihna lian 20 a neu 1 panin na na om in, tua khit ciangin ah Khang Tangthu nihna 32, 31, 32, 33 tengah zong na na om hi. In ah hih tangthu i et tak ciangin ah tuni in ah kiniamkhiat in lungdam kohna ci in ah tuni in ah thulu in ah tha la khawm nuam hi hang. Pasian pen bangzah a migi a, bangzah a itna nei a, bangzah a thukhual hiam cih leh, Israel mite pen i gengensa a i phial zongin ah Samuel khit tak ciangin ah, Samuel hun ciangin ah Israel mite in ah kumpi khat hong pia un ci in ah kumpi a nget takteh Saul hong pia in, tua khit takteh Saul tung panin ah David hi in, David tung panin Pasian thuciam pian, nang i suan le khakte amah in maipha ngaih manin hih kumpi tokhum kilawi ngei lo ding hi ci in ah, amah in ah Pasian in ah thuciamna na pia in, David i suan khempeuh pen kumpi za ding a a na koihsuk hi. Tua khit takteh Solomon hi in ah, Solomon hun panin ah Pasian thuciam, Pasian i deihna banga nungta ding ci in ah a ngaihsutna panin Solomon in ah midangte kim le paam panin thu um lote zi in la lo ding cihte a kipanin, Tua khit ciangin ah milim bia lo ding cihte a kipanin Pasian thuciam pen Solomon in ah na na pelin zi tampi mundang pana a na lak takte Pasian pen tua panin ah na na nuam nawn lo, na na lungkim nawn lo. Tua panin ah a maisuan, a maitate panin ah Rehoboam a kici a tapa hun ciangin ah Israel gam pen BC 930 kim panin ah khen nih hong suak in ah saklam le khanglam cin, saklam ah gam sawmte, tua gam sawm i cihte pen kuate hiam cih leh, Israel minam sawmte, a nuai lam ah minam nihte pen Judah kici in ah kikhen. Tuate sung panin ah hong kikhen toh tak ciangin ah kumpi pen Pasian in ah David suan pan a paisuk ding a cih pen David panin Solomon, Solomon panin a tapa Rehoboam hi in ah, tua hun ciangin ah khen nih hong kisuah takte saklam ah Israel gam ah Jeroboam ci in ah tua in ah hong uk in ah khen nih hih bang ka suksuk. A ka suksuk panin ah tua Jeroboam mahmah in zong Pasian thu mang lo, Israel-te i kumpipa in zong Pasian thu mang lo, milim bia, tua bang a hi to in Israel kumpi bekbek pen a kikhen zawh ciangin ah 19 pha in, tua 19 sungah khat in zong Pasian deihna bangin mang lo hi, a hoih om lo hi ci ngiat ahi. Tua khit tak ciangin ah Judah gam lamah makai kumpi pen 20 pha in ah, tuate pen, tuate sungah giat bekbek in ah Pasian deihna bang zui. Tua lote in ah Pasian deihna zui lo, phengphi, milim bia, tua bangin ah om pat mang uh. Tua bangah om suksuk, om suksuk in ah, tua sung panin ah Hezekiah i cih pen kumpi a 13na hi in ah, Judah Rehoboam pan a simsuk a 13na hi in ah, tua i tangthu hi in ah, tu in ah hih lai-ah Isaiah 38na sungah a na gen pen, tua Hezekiah kumpipa pen amah in ah Pasian, amah bel Pasian deihna tawh kituak ah a nungta hi ve. Amah tua bang a nungta hi in, tua laitakin gal pen Assyria te khawngin neh in ah tua dan ahi in, tua teng kikal le amah pen tua bangin ah gal kim le pam a om laitak a, amah pen a ci thei mahmah zong hau mahmah. Bang hang hiam cih leh a pute khang pan a a luah suksuk kumpi gam teng, tua luahsukin na tampi, hauhna, sumte, suinguite mate, ngun le khamte a kicing a, bawngbukte, ganbukte a vek a, vankholhna, store-te khong a vek a nei. Tua bangah a om hi in ah, tua le amah a cina. A cina takte bang ci hiam cih leh, a cinatna panin ah, hiah tangthu i theihsa ahih manin ah, a neu 22 ciang om in ah, tua lai-ah i etsuk takte, a cinat takte bang hong ci hiam cih leh, tua Hezekiah pen a cina. A cinat takte, nang pen na dam kei ding hi, na si ding hi, ci-in ah kamsang Isaiah in ah thu va gen ahi ve. Tua tak ciangah amah zong patau, Pasian kiangah thu ngen in ah, amah a lum pen a kawm lamah kihei in ah Pasian kiang thu ngen hi ci. Kawm lamah kihei thu ngen. Hih lai-ah Khangtang thu masa a lian 21 a neu 4na i et takte, tua bangmah a thungen khat, a heh a lum khat mah om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh kumpi Ahab ahi ve. Jezebel i a pasal. Tua Ahab pen, amah pen a inn ngei-ah Naboth in ah lo khat nei in ah, tua lo pen hong pia in, ka inn tawh kinai ka huan ding pia in a cih leh, Naboth in ah pia nuam lo ahih ciangin Ahab zong heh lua ciah, pau lo phun lo a nuaksa ciah in ah, inn a tun tak ciang lupna kidenna, kihopih zo lo hi mawk ahi ve. Amah tua bangah om cip in ah, tua ciang Jezebel a lawmnu in ah bang ci, nang hih bangin ah na heh kum, hih bangin ah hong gen inla, tua bangin ah thu gen lehang, hi thei lo ding hiam ci-in a tomin ci leng, lai gelhsak in tua tawh a tua lo laksak ahi ve. A iang hih Ahab pen, amah pen kawmphung mah ah tua bangmah in amah pen a lupna ah kihei in ah om a, Pasian kiangah nuak ci ding maw, kua kiangah nuak ci ding maw khat. A iang hih Hezekiah pen amah Ahab dan hi lo in ah, amah pen kawmlam nga in ah Pasian kiangah thu ngen hi ci. Pasian kiangah thu ngen, a lungsim takpi tawh thu ngen, kap in ah Pasian kiangah kikokhia. Tua a kiko den a a thugen Isaiah pen a ciah kik a inntual tung pan Topa thu hong tungsuk in ah, aw, pai kik inla, yatci na pa Hezekiah kiangah gen kik in. Na thungetna, na khitui tawh nong thungetna pen ka za a, na nuntakna kong khangkhan ding a, kum 15 kong khan ding hi, ci-in ah tua gen kiksak ahi. A gen kiksak tak ciang amah pai in ah, a tomin ah ci leng, tua leh tua teng a kim nadingin, a man nadingin bang lim tawh kimu ding a hiam a cih ciangin, Pasian in ah bang cisak lai hiam cih leh, Assyria-te i nehneh lai ahih manin, Assyria-te i khut sung pan zong kong suaktasak ding hi, bangmah na ci kei ding hi, ci-in ah gensak in. Tua leh bang tawh kilak ding hiam a cih ciangin ah, amah in ah bang ci hiam cih leh, ni nai ci mai ni maw, tua hun lai-a ni pen nai dan a kinei, ni lim pen nai dan a kinei hi in ah. Ei, inn lam khua, i neu lai khawngah zong nai kinei khol lo in mate. Singpi pen tua i lim tua tan a tun ciangah lo pan a ciah ding cih dan a mai ve maw. Tua dan mah amau zong tua ni lim tawh tua nai a nei in ah, tua tawh a mailam a pai cih bel pongman ahih teh a nung kik in ah hong bawl in ci in ah, kalsawm a leh kik a tua a lim pen a khengsa pen a leh kik a omsak ahi ve. Tua cianga tua a thuman ahihna ci ni in. Tua khit takteh a tomin ah ci leng Hezekiah a ci hong dam ahi ve. Hong dam takteh Isaiah 38 a neu 10na pan i etsuk takteh bang ci hiam cih leh, amah in lai khat hong gelh hi ci. A lungsim sungah pen amah a si, a sihna khualzinna dana aman mu khinta. A si khualzin dana mu khinta ahih cianga, aw, ka nuntakna pen, ci-in ah amah in lai gelh in, aw, Topa in hong damsak kik cih pen nuampi a, nuamta ahih cianga, a si, a sihna dan pen amah mu khinta ahih cianga, kei leinuai a tung khinsa mate, leinuai a tung ding, hih bangin ah ci-in ah, bang ci hiam cih leh, tuucingte in ah a tuucinna vuah a bukte uh, ka nuntakna pen bang tawh kibang hiam cih leh, tuucingte in ah a tuucinna uh a bukte pen mite in suksiatsak a, kilaksak a, tua banga ahi a kisumai khin nuntakna hi. A dang khat ah bang ci leuleu hiam cih leh, siamngante in ci, siamngan pawlkhat in a thei lo zong om mai mate. Ei lamah siam kingan mate, tualpuan khawng kingan in ah, pat khawng kicing in, ngui kikhek in kingan in mate. Tua siamngante in ah a ngat uh, tua a siam panin ah a ki-attan, a kilakhia, ka nuntakna pen tua tawh kibang, ci-in ah tua lai-ah tua bangin ah na na gensuk. Tua ciangin ah humpinelkaite in ah ka guh teng bottan bangin ah ahi, tua bang dan nuntakna hi. Tua khit tak ciangin ah zanin ah ihmu thei lo, zana zong tua bangmah cih nang thei lo. Sunin ah zong vasate in ah, phialphiahte, luimute in ah hamin ah thumin tauin, vakhute in ah a thum bangin ah kei ka om hi, ci-in ah tua zah dongah amah a si ding dinmun, tua a khualzinna pen aman, sih nading khualzinna pen aman mu khin ahi ve. Tua panin ah a neu 12, 13, 14, 15 en suksuk le hang, gen suksuk in, gen suksuk in tateh, aw, kei pen tu-in ah Topa nangmah in ah hong damsak na hih manin, kei pen nang i deihna bang, nang ading bekbek in ah hong nungtang, hong nungta ta ning, ci ahi. Tua khit takteh a neu 10 le den a i simna sungah bang ci hiam cih leh, a misite in ah lungdam ko thei lo ding a, tua ahih manin a nungtate bekin lungdam ko thei ding hi. A tawpna langsa bang ci hiam cih leh, aw, githa khaute tawh Pasian ka nuntak sung tawntung ka phat ding hi. ci-in ah a neu 20na sungah na na gensuk ahi ve. Tua ahih man hih Hezekiah i nuntakna i cih pen, den a i cih mah bangin Israel mite, Israel Judah kumpi 20 lakah amah 13na hi in, amah 13na Pasian a um a muang ahih hangin bang hong om hiam cih leh, ama i ta panin ah Pasian deihna tawh kituak lo a sia mahmah Israel mite sung panin khat hong piang ahi ve, Manasseh a cih khat hong piang ahi ve. In ah amah in ah Pasian it mahmah. Ahi hangin Pasian deihna bangin nungta. Ahi hang tua bangin a nuntak laitakin ah Pasian amah in ah a hauhna teng, a neihna teng, a na khempeuh, a kumpi gam khempeuh ahi zongin a nunung lam ciang aman kisaktheihpih kha hi ci hi. Tua hi cianga Khangtangthu nihna lian 21na sung khawngah, 22, 23na sungah i et tak cianga tua bang na na kigelhsuk in, amah hong damto ci ni. Hong damto tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, amah in ah mite na pen pawlkhat in ah tua a nuntakna a dam kik pen hih scholar pawlkhat in ah, bang ci dia, mawhsak hi ci hi. Bang hanga mawhsak hiam cih leh, a tapa pen, Manasseh pen, Khangtangthu nihna 21 a neu 1na om in ah, a tapa pen hong piangin Manasseh, amah in ah kumpi kum 50 le kum 5 semin Judah khempeuh sungah amah sanga siahuai zaw om lo. Amah in ah, a pa i suksiatsa hi a, Pasian bang ci ding hiam, milimte ci ni, milim biaknate khempeuh Israel gama milim biakna khempeuh tua a pa in ah a susia mang khin pen, amah in ah tuate phut mang kik in ah Pasian bia nawn loin tua banga om kik in ah om tak cianga, bang hangin ah tua a ta pen hih Hezekiah a sih, a si ding hi leh, tua in ah si leh tua ta nei nai lo hi ci ahi ve. Tua hi cianga bang hanga aman thu ngen a hih banga piang hiam ci-in ah pawlkhat in bel mawhsak hi ci. Ahi hangin ah tua panin a hoih bang hong pai leuleu hiam cih leh, amah hong piang in ah sia mahmah kum 50 le kum 5 tak Judah mite makaih. Ahi hangin ah tua a makaih khit tak ciangin ama i suan Amon a kici kumpi khat mah hi in ah, tua ama i zom ah, ama i a tate ta pai suksuk ahih cianga, tua ahih cianga tua kumpi Amon zong, a pa i deih David lampi zui loin thu um lote lamah pai hi mate, Pasian muhna ah gilo in dawi bia in om hi ci. Ahi hangin a tu panin ah khat hong khang in ah, kua hong khang hiam cih leh, Josiah a kici kumpi hong khang in ah, tua pa hong khantoh tak ciangin amah in ah bang ci hiam cih leh, tua pa in ah, Pasian hong it leuleu in ah, Paisan pawi a kibawl lote khawng aman hong bawl kik in ah, kum tampi a kibawl lo khempeuh aman hong bawl kik in ah, tua bangin hong hi to in Pasian lungkimna, Pasian maipha hong zong kik in ah, tua bangin na hong sem to. Tua ahih manin ah ama i a tapa khang Hezekiah in ah a nuntak nading thu ngen kei hen la, amah si leh, tua hi leh den a Manasseh pen piang man lo ding a ci ahi ve, pawlkhat in mate, scholar te in ah. Tua hi ciangah tua in ah piang kei leh hih zah a, a sia om lo ding ci. Ahi hang Pasian geelna i cih pen tua na na hi in, tua pan ah amah hong damto in ta hong nei in, tua in ah a sia penpen hong tun. Ahi hang a tu ama i Manasseh i a ta Amon, Amon i a ta Josiah pan a Pasian it mahmah hong khang. Ahi hang bang zahta Pasian it a ahi hangin a pa i siatna, Manasseh i siatna hangin ah Pasian pen lungdam zo lo ahi ve tua lai-ah. In tua teng tawh paisuk in ah, den a i gen mah bangin ah, Pasian in ah hih Hezekiah pen hong dam khin ta. Hong dam khit takteh Pasian in ah tua a nat sunga pen Babylon te in ah a kumpipa tapa, tua pan ah amau mi, palai sawl in ah, Judah gam minthanna teng ensak mi sawl in ah va paisak ahi ve. Tua paisak tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, tua Hezekiah in zong a van teng, a neih a lam khempeuh a vek a lak. Tua a lah takteh Isaiah in ah thei in ah, Isaiah pai leuleu. Isaiah in ah Hezekiah kiangah, tua mi hong paite kuate hi a, koi pan ahi hiam, ci-a a gen tak ciang, a dot tak ciangin, Babylon gam pan a hong pai uh in tua bang tua bang hi. Hih lai hauhnate zong hong en a hong pai uh hi, ci-in ah gen in, bang teng lak na hiam a cih ciangin, kumpi gam sunga hi ta leh, kei neih khempeuh hi ta leh, tuate khempeuh ka lah loh khat zong om lo hi, ci-in ah tua a cih takteh Pasian in ah, tua leh Pasian in ah kam khat hong pau in ah, bang gen hiam cih leh Isaiah tungtawn panin Pasian in ah, tua leh nang in ah kihisak, kiliansak, kiphasak na hih manin, na suan na khakte khang pen gamdangah, gamdangte in ah hih Judah gama neih le lam khempeuh luah dinga, lamang dinga, hong luhmang dinga, tua bangin a om ding hi, a cih ciangin, Hezekiah zong lam khat pan ci leng amah selfish ahi ve. Aman, aw, hoih hi ci ziau. Ama khang a tung lo dih ci, aman hoih hi ci ziau. A tomin a ci leng tua banga hih suk takteh bang hong piang hiam cih leh, Josiah i a ta amah hong sih tak ciangin a tate li pha in ah, tua li sung pan thum in ah kumpi hong semsuk. Josiah i sih pen BC 608 kim teng hi in ah, tua khit ciangin ah, tua zawh a tupa Jehoiakim a kici, tua pa i khang pana Babylon te in ah Judah gam hong luah in ah sal a hong man uh in, tua panin tua pen BC 586 kim hi in ah, tua bangin ah hong mat tak ciangin ah Jerusalem khempeuh, Judah gam khempeuh, tua teng kisusiam a te, gal a sa man, a neih a lam khempeuh luahmang, luakmang, tua bangin ah Babylon gamah ciahpih uh. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah hih lai-ah bang mu i hiam cih leh, i nuntakna sungah Pasian hong itna, mate, Pasian i hong piak thuphate zongin, i nuntakna sungah thupha i san tak ciangin ahi zongin, khat veivei ciangin ah, mate, kihihsakna, kisaktheihna, kiletsakna cih pen Pasian na zadah mahmah hi ve. Tua ahih manin i nuntakna sungah mihaute en leu cin pawlkhatte, ei mi sung bekbek zong mate, a pau phauphau a, ahi laulau a, ahite pen sawt khomkhol lo ahi ve mate. Ahi hang kiniamkhiat takin ah ahi toto, ahi totote pen Pasian in ah thupha pia in ah, Pasian in ah khang tampi a mate thupha na na pia. Hih America mihau Bill Gates bang hi leh, a hau pen, a suah pen kum 23 bang amah a hau penpen ahi ei ve. A tun zong a sagihna kha om lai veve maw. Amah in maitu zawh kum 20 bang dongah pen a neihsate hawmkhia ding ci-a aman plan suai ei ve. I cihnopna tuni-in ah Hezekiah in ah amah pen hong kiliansak pian, hong kiphasak pian, hong kihisak pian ta. Ahih tak cianga tua banga ahih takteh bangci, a neihsa khempeuh lak nuam, bang nuam, hi nuam, cua nuam ahih takteh Pasian na na awi lo ahi ve. Pasian hong piak thupha i cih pen kiniamkhiatna tawh, lungdam kohna tawh. Halleluiah. Tua banga Hezekiah zong lungdam thei a, dam thei a ahih takteh amah in bangci, aw, misite in ah lungdam ko thei lo a, leinuai-ah omte in ah lungdam ko thei lo a, a nungtate bekin lungdam ko thei a, tua bek tham loin ka nuntak sung tawntung pen phatna tawh kitawlnga loin ah Pasian biakinn sungah phatna sungah ka om ding hi ci-in ah Hezekiah in na na gen hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, i nuntakna sungah tuni-in David in ah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, ka kam ka muk a khelh loh nadingin, ka muk a cing dingin nangmah in hong sawl in ci ahi. Na vantung mite in hong cingsak in, ka kam hong kepsak in ci ahi. Tua hi ciah i nuntakna sungah khat veivei ciangin, aw, tunin i siamnate, i hihtheihnate, i bangnate, tuate khempeuh ei a i sakkhak ciangin ah tua pen kiphatsakna hong lut ahi ve. Hih lai-ah a neu, Isaiah 38 a neu 6na sungah bang na ci hiam cih leh, Isaiah in ama a ahih lohna, a puapa khang pana a luahsuk ahihna le na khempeuh Pasian hong piak ahihna pen amah in na la lak ahi ve. Tua ahih manin nang pen banda theng mate, steward bek na hi a, nang a nei hi lo cih pen aman na na telsak ahi ve. Tuni-in ah Pasian hong piak thuphate pen ei a hi lo, ei pen a zek dia Topa'n koih hi cih a tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua i tel loh manin kiphatsakna, kiletsakna om thei ahi ve. Tua tel lehang kiphatsakna, kiletsakna om loin Pasian thupha, Pasian tungah lungdam koh theihna, kiniamkhiat a Pasian hehpihna hi cih tel thei a, lungdam koh theihna om ahi ve. Tua dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. A nuai-a khat simsuk khawm dih ni leh. Simkhawm dih ni leh, khat, nih, thum. Note in bang kisaktheihpih na hi uh hiam? Tua na neih khempeuh uh Pasian hong piak hi lo ahi hiam? Tua ahih leh hong kipiasa bek ahih manin a bang kisaktheihpih na hi uh hiam? Sim lai ni. Johan in Pasian in hih theih nading thu pia kei leh kuamah in bangmah hih thei lo hi. A tunga i sim mah bangin en pen ei a sa. A tunga i sim mah bangin ah bang kisaktheihpih na hi uh hiam? Hong kipia hi lo ahi hiam? A nuai-ah bang ci? Pasian in tunglam panin hong pia kei leh kua in ah nei thei ding na hi uh hiam ci mawk ahi ve mate. Kuamah in bangmah hih thei lo hi, bangmah nei thei lo hi. Pasian in tunglam pana hong piak ciang bek a nei thei, hih thei, sem thei, an ne thei, dawn thei, na sem thei. Tuni-in ah thuphate sang thei, neihna lamnate nei thei. Tua pen Pasian in hong pia kei leh kinei thei lo. Ahi hang Pasian hong piak ciangah kinei bek. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai-ah a cih mah bangin Pasian in hong piak tak ciangin ah nei thei bek, Pasian in hong piak tak ciangin ah eite in ah zek thei bek. Tua ahih man a zek ding, eite pen Pasian in hong zeksak hi, Pasian in hong piak, ama a hong zeksak ci-in ah tuni-in ah i tel theih leh pen i nuntakna sungah tuni-in ah Pasian tungah lungdam kohna i cih pen i nisim nuntakna sungah lungdam koh nading, aw Topa nangman hih thupha nong piak ka lungdam. Topa nang hih cidamna nong piak ka lungdam. Topa innkuan nong piak ka lungdam. Aw zi hoih nong piak, pasal hoih nong piak, ta hoih nong piak. Aw tuni-in ah Topa nangma sungah ka lungdam. Na khempeuh om nading inn nong piak, mate zat ding mawtawte nong piak. Tuni-in ah tuate khempeuh phawk in ah hi lehang, ei a hi, aw ka sep zawh man hi, ka thahatna hi, ci-in ah i ngaihsut leh pen i lungdam ngei lo ding ahi. Ahi hang Topa hong piak ahih lam tel cihtakin ah tel in ah, Pasian kiang pana hong pai ahih lam tel cihtakin i tel tak ciangin Topa tungah lungdam ko thei, lungdam ko thei pan ding hi ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, Hezekiah in ah bang na na ci? Den a i cih mah bangin ah, amah in ah a lungdam thei a cihte pen sihna sungah a om khinte, leinuai a tungte in ah lungdam thei lopi, lungdam ko thei lopi. Kei banga a nungta, tuni-in ah nong damsak tuate bek in ah lungdam ko thei hi lo maw? Tua ahih manin ka nuntak sung tawntung phatna tawh kidimin, ka nuntakna phatna nangmah sungah nopsakna, tua bangin ah nungta ning ci-in ah, tua bangin ah amah in a neu 20na sungah na na gen ahi ve. Tua ahih man i nuntaknate sungah, aw, khat veivei ciangin nate suangkha mate, pilnate suangkha, neihlamte suangkha, aw, mite adingin ah thanemna, khasiatna, tuate kihi kha thei. Tua ahih man ute naute, Pasian hong piak thupha, tuni-in ah na khempeuh Pasian hong piak thupha ahih manin, tuate pen Topa nangma hong piak hi ci thei lehang, mite adingin ah, mite adingin ah mate thupha kisuak ding a, i nuntakna sungah mite a lunggimsak, mite a nasak, mite a buaisak i hih loh nadingin ah tuni-in ah Jesu a um eite pen tuni-in ah Hezekiah nuntakna bangin ah Topa in a thakin ah thupha hong pia hen la, Pasian phatna tawh, lungdam kohna tawh, ama sungah nuntakna tawh a kalsuan in Topa in thupha hong pia ta hen. Nebuchadnezzar in ah amah pen kiphasak ahi ve. Ahi hang a tawpna pan Pasian in bang ci, leidenna in ah gampalak ah amah pen bawngte tawh kikhawl. Tua bangin ah vuk lakah mate, daingo lakah om. Lopa ne zah dongin ah amah tua banga om. Ahi hang Joseph pen kiniamkhiat mahmah in a tawpna ah kumpi tokhom dongah Pasian in na na lamto. Tua ahih man tuni-in ah i nuntakna sungah hih i kisak laitak, i hih laitak, i senpi laitak, i cidam laitak, tuni-in ah i kalsuan theih laitak, sum le pai tawmkhat i neih laitak, tua laitak nangawnin kiniamkhiat in ah lungdam ko thei leng Topa nangma hang hi, cici thei lehang, tua hileh Pasian in hong dim toto ding a, thupha hong pia toto ding a, hong lam toto ding hi. Halleluiah. Ahi zongin ah aw, ci-in ah kiphatsak pau laulau in, om laulau in hi leng Pasian in ah lei hong den na suk ziau thei ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah khatvei lungngai kik in, Topa, hong lungdam theisak in. Tuni-in ah nangma hang bek hi ka nuntakna, na ka sep theihna nangma hang bek hi, ka kalsuan theihna nangma hang bek hi, ka hihna khempeuh nangma hang bek hi, nangmah kong neih theihna zong nangma hang bek hi. Tuni-in ah ka lungsim kongkhakte nong honsak a, thupha nong pia, nang kong up theihna zong nangma hang bek hi ci-in ah, tuni-in ah lungdam koh theihna, Topa tungah lungdamna, Topa tungah hihna khempeuh amah a pia thei dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih man ute naute, Hezekiah a tapa Pasian um lo in ah, Pasian deihna tawh kituakin nungta lo. I nisim nuntaknate sungah ei zong hih bangin ah i om laitakin ah, i tate Pasian thu sungah kalsuanpih ding, i tate lamlak ding, i tate makaih ding cih pen tuni-in ah ei thu um mite, nu le pate i nuntakna sungah tuni-in ah i tavuan, i mawhpuak ahihna tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Hezekiah in ah, den a i cih mah bangin, a tapa in ah tua bangin ah a sia penpen, Judah gamah, Judah kumpite lakah amah sangah a siazaw om lo hi zen ahi, tua zah dongah. Ahi hangin Josiah pen a khangsawn ah bang na ci hiam cih leh, amah pen Pasian a it hong piang kik. Tuni-in i nuntakna sungah eimau mahmah in Pasian maipha i zon tangtang kei leh, Pasian i lunggulh kei leh, Topa tungah i lungdam kei leh, aw, tuni-in ah Pasian phatna sungah nuam i sak kei leh, i nisim nuntaknate sungah ci le sa ading bekin nungta in i hih leh, innkuan sungah buaina, Hezekiah i a kiletsakna hangin ama i Judah mite in ah saltanna dongah tuaksuk mate. Israel mite kumpi 19 sungah a hoih khat zong om kei ci tak hial lawmlawm. Ahi hang Pasian in it veve mate. Pasian bangzah ta lungduai hiam cih leh, tua zah dongah a it veve Pasian. Tuni-in i nuntakna sungah khatvei lungngai kik in ah, Topa, tuni-in kei khang panin ka suan ka khakte in ah kum khang bangzah ciang Pasian hong um lai diam cih pen tuni-in ah ngaihsun a, thu ngen a, thupha i piak a, Topa ading bekin ah i nuntakna i kalsuan ding pen thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ute naute, tua ahih manin i nuntakna sungah Topa loin ah bangmah kisem thei lo, Topa loin bangmah kihih thei lo. Ci le sa nuntakna kalsuanna a tawmvei sung senpi kha mah ni. Ahi hang sawtpi ading i et takteh, i suan i khakte ading dong i et takteh, tuni-in ah eite in Pasian sungah i kalsuan kei leh, i tate khang bangzah ciangin Pasian hong um lai diam cih pen tuni-in ah i ngaihsut ding thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ute naute, Aussie khawng, UK khawng hi taleh, tu-in ah Pasian um lo gamte suak toto ta. Hih gamah Pasian in thupha hong pia in, Pasian um percent kitam lai mate. Ahi zongin ah tuni-in ah ei Zomite in ah i khang tu zawh i khang, khang khatnate in ah Pasian ei uptan hong um kei zongin, Pasian hong thei lai diam, biakinn a tung lai diam cih pen tuni-in ah ei teng in ah, thu um mite in ah tuni-in ah i ngaihsut ding. Aw Topa, tuni-in ah nangma khephungah hong tunpih ing, nong piaksa thupha. Tuni-in ah innkuan, nangma hong piak thupha hih innkuante a pantah ding kei, banda theng mate, steward a nong koih. Tuni-in ah ei pen a zekte hi ve, a nei pen Pasian ahi ve. Tua ahih ciangah Pasian hong piakna pen, Pasian in hong zeksakna pen en hoihtakah i zeksiam ding. I tate pen mate Pasian sungah a nungta dinga lam i lahsiam ding. Eimau mahmah zong limpha i hih ding. Tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih man ute naute, Pasian sungah lungdamin, Pasian sungah tuni-in lungtai-in, aw tuni-in ah a si mite in ah Pasian lungdam ko thei lo ahih leh, tuni-in ah lungdam ko thei lai-in ah Pasian in hong koih pen lungdam ka koh den ding hi ci-in ah a kiphawk dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Worship team te in ah mun hong la-in Topa sungah tuni-in ah tha la khawmin, Topa tuni-in na khempeuh nangmah aa hi. Dena laisak mah bangin ah kote nangmah aa ka hi uh hi ci-in ah mate laisak mah bangin Pasian in eite pen hong leisa. Korin masa lian 6:19, 20na sungah bang ci, note pen man tawh a kilei na hi uh a, nomau pumpi pen no aa hi loin Pasian neihsa na hi uh hi ci. Tua ahih man eimau mahmah ei aa hi lo, Pasian aa. Tuni-in na khempeuh Pasian hong piak, na khempeuh ama hang bek. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian hehpihna mi tampi ban hen la hi leh, mi tampi in ah Pasian hehpihna thei leh lungdam, mi tampi lungdam ding ci mawk ahi ve. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah, aw, na khempeuh Topa nangma hehpihna hi ei. Hu ka san theihna nangma hehpihna hi ei. Tuni-in ah ka kalsuan theihna nangma hehpihna hi ei ci-in ah Pasian hong piak thuphate tungah lungdam ko a, tuni-in ah Pasian hong itna sungah lungdam ko a, tuni-in Pasian hong piak thuphate hangin a kimanah a neite, a kiliansakte, a kihisakte, tuate tawh a kiphasak mite, a simmawh a nevette hi loin, Pasian in kei thupha hong pia, Topa lungdam ngei ci-in ah Topa tungah a lungdam thei dingin, lungdam a ko thei dingin Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah dingto in Pasian min phatna nei khawm ni. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung kia nangmah nuai kong zuan. Kisaktheihna suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Tua Topa tungah khatvei lungdam ko khawm ding hi hang. Tua Topa tungah tunin Topa nong piak thuphate hangin lungdam ing ci-in ah, thupha i san semsem nadingin Pasian deihna tawh kituak lungdam kohna, kiniamkhiat a lungdam kohna. Aw tunin ah Topa, na khempeuh nang a hi. Kei tungah tunin ah zek theihna khuan nong piak lungdam ing ci-in ah Topa tungah lungdam i koh theih leh Pasian thupha in ah nang pen tunin ah a ban a banin hong zui ding a, aw Pasian in nang pen thupha hong pia nuam Pasian hi a, ahi zongin ah tunin ah ama i piak theih ding lungsim lungtangte tua in, aw ama adingin ah tunin ah kipiakkhiatna, aw tunin ah Pasian hong piak thuphate tawh a kisa thei liauliaute hi loin, Pasian hong piak thuphate hangin lungdam ko a, Topa tungah a lungdam semsem tunin a thum mite i hih leh Pasian thupha in ah nang pen tunin ah a zeksiam ding, aw a muanhuai dingin ah thupha hong pia semsem ding ahih manin tua Topa tungah khatvei lungdam kohna ki-apna nei khawm ding hi hang. Oh, halleluiah, Topa na tungah lungdam ung, siangtho Pa. Pa Pasian aw, kote nangman tunin ah thupha hong pia in. Oh, nong piaksa thuphate hangin ah na tungah lungdam ung Topa. Nong piaksa damna hatnate na tungah lungdam ung Topa. Nong piaksa tunin ah Topa, oh, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, oh, zat ding sum le paite, om nading inn le lote, zat ding mawtawte a kipanin nangman Topa nisimin ah sumtung pusuahnate ah nasep zawhna cidamnate nong piak man na tungah lungdam in, na min siangtho hong pahtawi ung Topa. Oh, tunin ah Topa, nangmah in ah Topa na hehpihna hangin kote nangman Topa thupha nong pia a, nisimin ah nangmah itna sungah nong kha a, oh, tunin ah Topa na thuphate hong zeksak, hong simsak Topa, na tungah lungdam in, na min siangtho hong pahtawi. Oh, nangman mimal kim tungah Topa nangma nopna, nangma tonpihnate nangman musak in Topa. Halleluiah Topa. Halleluiah Topa. Oh, kote nong it a Topa, tunin ah nangman na thuphate hong zeksak in, na thuphate hong simsak Topa, lungdam ung Topa. Na hehpihna hi ci-in ah Topa telin ah lungdam a ko zo tawntung ding na tate thupha hong pia ta in. Halleluiah. Bel le muan ding zong nei lo lamet bek, ka lawmte in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bangin lungleng kong ngai, ka zaitha banpuan bang a nem un ciang, Topa tha hong guan hi. Nau lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, tua zong na nong pia hi. Leivui le niphuak panin hong tungto, a sanna lamah hong khak lo Jesu, na min hong pahtawi. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duh dangtakin ka thumthum laitak, cingtui nong dawnsak hi. Cingtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo. Sung gialgial ka lai ti panin mun ciang, ka mai a nong lui hi. Hih bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, tua zong Topa in ah Hezekiah kumpipa zong sih nading pan damsak thei ahih manin, tuni in ah na masuan bing na sakna om leh tuate khempeuh Topa adingin hamsa om lo lua hi. Na masuante Topa in ah tuni in ah hong honsak ding hi. Tuni in ah Topa in na hong sem ding a, aw Topa lungdam ing. Na khempeuh nangma theih loh na piang om kei. Aw tuni in ah ka hihna, ka neihnate, aw tuni in nong piak thuphate, tuni in a kihong nai lo nate nangma a vive hi ci-in ah nangman, aw tuni in ah na hong sem ding hi teh ci-in amah upna tawh, muanna tawh i pulak leh amah in na hong sem ding i Pasian ahi hi. Masuan bing a kisate tungah Topa in ah ma hong honsak ding hi. Na nasepna senpi pak kei leh zong Topa in na tampi nei lua hi. Aw Hezekiah a dam nadingin amah in ah bang ci hiam cih leh, theimoh la inla tuan uh in ci lel hi. A dang khat peuh zong hihsak thei lel hi. Ute naute, tuni in Pasian maipha i muh ding, Pasian lungtang i tuah ding a thupi hi lel hi. Aw tuni in Pasian itnate i tel a, ama adingin ah tuni in ah i nuntaknate, aw eima ama neihsa ihnate phawkin, na khempeuh Topa nangma a hi i cih theih leh, ka nuntak sung tawntung Topa nangma phatna sungah nuamsa in, khausaite tawh nangmah kong phat ding hi ci-in ah Hezekiah in a pulak bangin, tuni in ah i nuntakna in amah phat dinga hong bawl, tuni in ah thu um mite i hi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ama tungah khatvei, aw na kitangsapna om leh, na masuan bing na sakna om leh, aw ama adingin hamsa om lo ahih manin tuni in ah Topa na hong sem ding ahih manin, i vekpi in ah i masuan ading, aw i biakinn adingte ahi zongin, Topa kiangah tuni in ah na mimal ading, na lungsim deihna, Topa nasepna lianpite, aw Topa in ah tuni in ah hong musak ding ahih manin, khatvei lungdam kohna thungetnate nei khawm lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa. Tuni in ah kote nangman hong tonpih Topa, na tungah lungdam ngei Topa. Aw nangma lungsim lungtang tuakte nangman hisak in Topa. Nong piak thuphate hangin a lungdam theite nangman hisak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, kote phun bek a theite hong hisak inla, ka hihna bangbang uh Topa nangma hong koih bangbang in ah a lungdam thei lungtangte nangman hisak ta in. Kha Siangtho in ah Topa nangman na hong sem inla, aw na tate mimal kim tungah zong Topa, mabing om leh tuate khempeuh Jesu min tawh kihong ta hen. Aw masuan kikhakte Jesu min tawh kihong ta hen. Aw tuni in ah Topa nangma sep theihna kiciangtan lo hi Topa. Nangma sungah a lungdam a lungtai, aw nangma itnate tuni in ah a thuk semsem in a tel, nangma kiang pan a pai nopna thuphate nangman, aw tuni in a thakin hong musak ta hen. Na biakinn ading zong Topa tuni in ah nangman na hong sem khin zo na man ka nuam uh hi. Aw tuni in kote in kiniamkhiatna tawh a lungdam thei ding, lungdam a ko thei dingin na tate nangman thupha hong pia inla, kote tuni in ah a sem dingin, aw a vaihawm ding nong koihnate hang zong na tungah lungdam Topa. Aw na tate masuan ah Topa, geelna sawmna khempeuh Topa nangma minthanna na mansak ta. Aw halleluiah, ci le sa vai khempeuh nangman hong hepkhiatsak inla, aw tuni in ah Topa ci le sa deihna khempeuh nangman hepkhiatsak inla, na khempeuh nangma minthanna hong sak ta in. A lamdang takin ah Kha Siangtho in ah Topa nangman na hong sem khin zo na man ka nuam. Na tate tungah lungsim tawldamnate nangman hong pia ta in. Halleluiah, Topa na tungah lungdam ngei Topa. Halleluiah. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa, a neu pen pen kote nong phawkkhak zen hi. Mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, kua zaw na nong pia hi. Leivui le minphuak panin hong dongto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min nong pahtawi Topa Pasian, na khempeuh Topa nangma kiang pana hong pai ahih manin, tuni-in ah Topa Pasian nangmah phat thei dingin kote hun manpha nong ngahsak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na tate mimal kim khat ciat kitangsapna khempeuh nangman na thei a, tuate khempeuh Topa nangman, aw, na hong sem a, hong kisik a, hong gualzawhpih a, mate hong honsak a, thupha nong piakna nangman hong mutosak lai ding na tungah lungdamna kong ko uh hi. Biakpiakna khempeuh, hun khempeuh a pat pan a tawp dong nong gualzawhpih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangman mimal kim thupha hong pia inla, ciahna, aw, vaipaina khempeuh ah nangman hong tonpih inla, kal khat sung tawntung sepna bawlna sung tung pusuahnate ah bittakin ah nangman hong cingkem ta in. A lamdang nangmah ompihna, nong tonpihna, aw, mimal kim tungah hong kilangsak inla, nangmah tungah Topa Pasian a lungdam tawntung na tate na mansak ta in. Lungdam koh biakpiakna ka lungsim tawng panun a lui zo tawntung ding nangman thupha hong pia kim ciat ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, kipawlkhopna thupha in, tuni hong kikhawm eite khempeuh ahi zongin, online pan hong kikhawm mi khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Lungdam hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.